Nanya sana mulai. Ilayai Danga de Azral dia jale-jale de yori lai kamari ya bang pitung lai babao sabi de adia padi bone Azral bilu biya dia untuk kami asanan bansai makan aja de Azral dia tolong adanga bagurawawa jangan capek nanda babaliak biarlah kami nak badendang kami tolong adia jeroa untuk murah rasa kia dia tak tolong juga anak ada Dari Banyori tolong suruhan baliak kaset dan sebantako lai tahu tuan-tuan artinya go biar dia sabi padi bone dan makan dan bansai pulo bapikialah tentang itu bilukui biar dek kami asana bansai makan pulo makan juo kau nak makan bilukui ibu ilah kami nyo itu sebenarnya artinya tu kalau indak kanan biru cek seorang tu agak anan hijau bagai cek seorang tak ada orang ikut doa betul itu maksudnya pokoknya nak bansai kau makan ya kalau indak sekurang-kurangnya pitilah diam suruhan kasih oi de Azral dia dangakan milah Ela beko sama babaliak sama risiko menang dendang kami tolong adik jodoh Azral murah juana rasa kia dia tak tolong juana ada lah 30 tahun dia indah basuwa malam kini kanda adik kadi dendangan awak wansai ati paibo badan jarak di nagari dilarang lalu bananti oi bakanda jangan capek balik sama risiko malam kini awak bagurau sama malamku kok nan kayu Azral dia mencoba bansai mungkin untuk yang bacando kami hanyut tanjuang de ayama toi orisalai tanjuang de ayama ini awak lah dapat WA dari belakang sertaku tolong pantunnya tu nan paling sodiah bona pasti dapat beko dari meja belakang dan bansai kamakan dulu sama risiko terima kasih Pak D selamat jalan selamat Pak D sampai di tujuan Kanda
Azral dia ala di bari papue bana bakanda sama risiko kanda buli ta sinta anak tengah malam yona ko taraso nak parinalita nak kandua salang labare pulang badendang mandeba kurang barasa dari Solo ke Payakumbuh baru lanyo di lapiak gurau di dendangan tolong pantunnya mai. De ibu ayam tiap mana teh. Kok leka dapik nan bansai ke makan ju. Ha ya. Yalah ya. Oi de Azral dia lagi kemari dengan pantun jale-jale pepue bakanda bali awak bagurau tak kalamo kalaulah dia nasib kami ya ma ibu ayam mana teitia baitu bana ko candonyo di situ mangkok ko kamar akan dia saja Azral candu josa luang kandak kasamo didendangkan awak bagurau minta lagu oi nak kanduang kana laun tuang onjak rangkayo jan dituru ikan nasi mandai ko contoh saja Azral dia toke durian dangala pantune jale-jale joyok yori bana ko candonyo malam kini bakanda lagu onjak rangkayona jan dituru ikan iko contohnya untuang mande baban bare sing uluang awa jan diangi anju saluang yoriai beko ke hujan samalam Uni nande awak yo nak tentu doni cuma pantunnya kini nawa minta nasihat apa kana kau leka dapat jo nan bansai ke makannya kau rami pasaran tu alam ke ni niat ni yalah ya ai de yori bana bakanda kandak kasamo didendangkan awak bagurau malam kini bapak sanaya bake anak Azral tua ya jangan anak lengakan ayah indah bayi dua anak ada yang nak ada piti dia dengan kawan ni kau nak donasi beli korang dia kedua suruhan pun tu ni ada nak tunggu bagi ada dengan kawan yo bansai jo nan yo makan jo nan bansai nanya kawan kepesan mayori oi papue bana bakanda de Azral dia pemanong di dua kandak kasamo didendangkan awak bagurau malam kini bapak sanaya bake anak nyampang kok gadang anak isu ayah jangan anak lengakan ayah indah bayin dua anak oh lalayai ayah indah bayin dua anak
Oh, Bang Yori. Nan paling sodia bona gia de uni patun malam gini ni. Ko sempat indak dia gianyo kalau lah mananginyo bekon ya. Sempat indak dia gianyo ni dan magia. Apa san Bang Yori? Ha, lanjut. Yalah ya. Oi de Yori dangakan mina de Azral dia jalai manuang. Biarlah kini nak badendang. Dalam sujud kita berdoa Azral, panjanglah umur ayakan duang jana cok bana kita taga Yalah ya, oi de Azral dia dangakan kini, papue bana bakanda, pakaruaya kita hitungan sama risiko malam kini. Disabui pulo nasib uni Azral, bapa samande bake anak ayah usah nak tanyakan, ayah indak jamandela. Ay, ay, ay.